Сайаҕас ыраас салгыннаах өссө биир сарсыарда үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн саха сатаабата суох биэриибитигэр суһуох киргэлин оҥорон көрдөрүөхпүт. Ол киргэли биһиэхэ Лара Федорова көрдөрүөҕэ сөп. Бу буллаҕына суһуох киргэлэ диэн ааттанар дии. Ону буллаҕына суһуоҕа да суох киһи кэтэр киргэлин оҥорор эбит сөп. Лара кылгас тахтаах киһи кэтэн сөп дии. Дьэрэ, тохтон хаалыбытый бу кэргэлбитин наша көстөрдүү бу кэтэн олоробут иккен. Бу кэргэлбитин маннык ободок курдук кэтиэххэ сөп, эбэтэр маннык түөскэ кэтиэххэ сөп. Онно үчүгэйэ диэн буоллаҕына араас таҥаһы кытта бардын кытта барсар. Вечерний да образ, повседневный да образ маннык үчүгэй баа киэргэллэри оҥорооччум. Хаһа даҕаны тэҥи даҕаны кэтиэххэ сөп буоллаҕа дии холбура. Аха, араастаан кэтиэххэ сөп. Дьэ туох нааданый? Так, бастаан туран биһиэхэ бу маннык боробулуоха наада, бу маннык өйдөөх боробулуоха, проволока с памятью диэн сөп, именно 11 диаметрдаах. Онно биһи бу биэриибит кылгас буолан, уже заготовка оҥорон бэлэмнээн кэбистим. Маннык инструменнардаахпыт. Бу кусачка диэн буолар. Ону быһабыт. Онно бу круглогубцы диэнинэн ылан маннык эргитэн кэбиһэбит. Маннык эргитэбин. Онно бу оҕуруоларбытын маннык тиһэн саҕалыыбыт. Дьэ хайдах баҕар дьүһүннээх. Аха, хайдах баҕар дьүһүннээх. Онно бу маннык буолан таххар. Онтон туох цепочка наада. Бу эмиэ барыта туоххатланар диэ. Аха, барыта доступный, аха, рукоделие маҕаһыыннарыгар атыылаһыаххытын сөп. Биһиги булаҕына көрөөччүлэрбитигэр оонньуулаахпыт. Бу көрөр кэргэллэртэн кыайыылаах киһиэхэ биһиги биири бэлэхтиэхпит, бэйэҕэ таланылыаххыт ону буллаҕына туох диэн токуйдаатыбыт. Бу косоплетка диэн ааттанар диэн нуччалыы хахалы буллаҕына суһуох кэргэлэ диибит, онтон бу кэргэллэр суһуох арай кэргэлэ буолбатахтар. Манна холобура моонньуга да кэтиэххэ сөп. Онон бу кэргэллэргэ ат токуйдаабыт көрөөччүгэ биһиги бэйэбит таланныахпыт уонна бэлэхтиэхпит. Атыннык ким диэн ааттыахха сөбүй? Биир тылынан, икки тылынан наһаа уһуннук буолбакка эрэ хаҥа аат баҕар бүгүн ким эмит токуйдуоҕа. Так, онно бу цепочкабытын быһабыт, икки тэҥ уһуннаах буолуон наада. Уһунун хайдах баар гыныахпытын Аха, бу маннык бэҕэтиэ тутан көрөҥҥүт, оҕоҕутугар тутан көрөҥҥүт төһө баҕары быһыахха сөп. Онно бу маннык тохтор атыыланаллар детальки. Туох диэн буоларый? Сахалыы Туох кэргэлбит туга деталькалара бу маннык сахалыы оһуордаах араас баар буолар. Биһи бүгүн бу кыһыл көмүһүнэн оҥоруохпут. Онно бу маннык туох ылабыт? Это называется пин шариком. Аны оҕуруобутун ылан маннык гынабыт. Бу капелька оҕуруону киллэрэбит. Онтон кыракый жемчуг оҕуруобутун киллэрэбит. Маннык. Онтон дьаны бу инструменнарбытынан үлэлиибит. Хот туохталара плоскогубца. Ол барыта үтүкчү курдуктар дии. О хараастар плоскогубцанан ылабыт уонна маннык тохурутабыт. Итинник аха, онтон маннык кусачкалаҕан бу розовай уктаах. Аха, онно бу Аха, бу туох атын нууччалыы эттэххэ лишнюю длину убираем. Ордугун ылан. Ордугун ылан быһан кэбиһэбит. Онтон аны бу круглогубцабытын ылабыт. Аха. Төрдүттэн ылабыт. Эргитэн кэбиһэбит. Крючок оҥоробут. Бу маннык буолар. Онно хас даҕаны итинник тохтор оҥортуубут. Бэлэмнээн бэлэмнээн бараммыт. Элбэҕи оҥоробут. Онно бу маннык бу маннык ылан иилэн кэбиһэбит. Маннык иилэбит. Ону иилэрбитин буллаҕына соединительное колечко диэнинэн иилэбит. Так, эргитэ олорор. Бу манан туттабыт эми? Аха, аха. Билигин бу деталькаларбытын барытын оҥортуохпут. Хас биир деталькаҕа иккилии бу маннык барар. Аты бу көрөр буллахпытчы бу тэһэҕэстэрдээх икки, значит манна иккилии. Түгэҕэ буллаҕына бу улахан соҕус деталька буолуо, үс уже тохтаах висюлькалаах булар. Бу маннык бэһэлэх баар эбит наһаа үчүгэй. Мин былааны киэргэл аҕалбыт лаарынан. Маннык хобурдук кэтэн олороҕун диибин. Онтукай туһалаах бэһэлэх эбит. Көрдөрө хайҥара хайдах гынан оҥоробут. Аха. Хас сыры аайы да бу соединительное колечко ылабытчы. Хас сыры аайы икки инструменынан маннык үлэлээбэт гына курдук бу маннык колечко баар. Ону маннык киллэрэбит уонна аппатабыт. Дэрэ. Аппаттыбыт. Мантыйбытыгар киллэрэбит. Эн плоскогубцанан хайы туттарый? Дэрэ, хаттары туох эбит? Атаха хайыахха наада, тутта үөрэниэххэ наада. Иһин бир бытархай буллаажа барыта. Та манан туттуохтаахпын. Чэ, аха. Аха, бу манна каппаттым. Киллэрдим, бу деталька бар, онно бу ой, оҕуруолаах туохпун манна киллэрэбин. Дэрэ. Аха, көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, заказка оҥорор доо диэн ыйыппыттар. Заказка оҥоробун, аха. Туохха те WhatsApp нөмербэр хуруйаҥҥыт туох баарын ыйыталаһыаххытын сөп. Дьэ, манна холбуубут дии онно. Атыма киһи маннык боску-бусута да суох. Ыксыгым быһылаах. Э киллэрдин дии. Ааха, көстүбэт ити үчүгэйдик. Маннык киллэрэбит. Аха, билигин ытыахпыт Туох Онно төптөрү сабан кэбиһэбит. Маннык. Сиэдэрэй Уа, наһаа кэлбит дии даҕаны. Аха. Сиэдэрэйчээнэ диэбиттэр. Оһох сиэдэрдэр. Суһуох кистэтэ диэн ааттанар эбит уонна уруккута. Кистэ. Аа, дьикти баҕайы, үчүгэй баҕайы ааттаах эбит. Бастакыбын истэбин итинник тыгы. Обычно наар барта косоплетка да косоплетка дьэчилэр дьэ. Ну суһуоҕар кэргэтэр буотах буллаҕа диэкини. Дьэ маннык оҥордубут. Эн төһө түргэнник оҥороҕуный бэйэҥ холобура Бу маннык цепочканан оҥоһуллар түргэн. Чаас аҥаарын иһигэр оҥоруохха сөп. Тый доҕор. Аха, онтон өссө бу атыттар бааллар. Бу манна уже тус-туспа барта деталькалары хомуйуохха наада. Где-то биир чаас курдук оҥоһуллар. Өссө буллаҕына живой мастер-класстары ыытыахпын баҕарабын. Мастер-класстары дьонуҥ ыртаан игин Чэ баҕайы дьэ холобура бу кыргыттар кэрэҥардар быраһынтар буолар турар дьэ ол онно холобура мин кыыспар хайаабыттара наһаа элбэх мастер-класс баҕата баар эбит һэ кыра оҕолорго ол оннуктарга эн кылааһынан барарга даҕаны үчүгэй дии бу арый улахан оҕус кыргыттарын кэлэн аха улахан оҕус кыргыттарга бу где-то төрдүс класстан игин уон хаастарыттан игин сылдьыахтарын сөп тоҕо обычно Сорох оҕо атын буллаҕа дьэ ким эрэ усидчивай, ким эрэ тулуйан олорбот өр кэми. Дии. Аха, ол иһин олох чэпчэки кыракый киэргэллэри оҥордоххо сөп, например, туохтара ытарҕалары игин, бу маннык кыракый ытарҕалары игин, аха, косоплетка буолбакка. Бу ыйааһына чэпчэки баҕайы эбит дии, онно Ыйааһына кыра оҕоҕо чэпчэки. кэтэрдэргэ үчүгэй. Аха, ыйааһына чэпчэки. Мин буоллаҕына кружок ыытабын дьэ. Ээ, ханна? Студия творчества руки творят диэн. Аха. Онно нэдиэлэҕэ иккитэ буоллаҕына туох буолар занятиелар буолаллар. Аха. Онно Кыра кыргыттар кэлэллэр, оҕолор кэлэллэр. Аха. Аҕыс саастарыттан үөһээ кыргыттар кэлэллэр. Онно ол үөрэтэбин бу оҕуруоннан хайдах туттарга, инньэни хайдах тутарга игин диэн. Именно туох кружок бисероплетения диэн. Наһаа үчүгэй ааттары ыппыттар. Оһуор симэх, провод мечты, провод мечты украшениями, намыына диэбиттэр, обудуок диэбиттэр. Кэрэчээнэ симэҕэ, сир симэҕэ, суһуох суһума. Суһуох суһума диэн наһаа үчүгэй. Долгун ситимэ, Илбиргэс, кэрэ аҥар симэҕэ, күрүлгэн, Күрүлгэн. утум диэбиттэр. Суһум. Суһум диэн хата еще баайдык иһиллэр эбит дии. Туохха Биир биир тылынан ааттааҕа үчүгэй баҕайы. Дьэрэ бу холобура туох дии Бу күнү хайыр дии аха күн хардаҥаларын тутар киэргэл дьиэҕэ күн таһыгар түннүк таһыгар ыйаан кэбиһэҕит бу как раз күммүт уһаата дии билигин аха чоҕонор элбэх маннык солнечные зайчики солнечные блики оҥортуур маннык эбэтэр же бу маннык кыракыйдары оҥортооччугун Бу сахалыы тематикалаах. Маннык даҕаны оттон косоплетка даҕаны маннык оҥоруохха эбит да. Оттон күһүн маннык оҥортоон атыылаабытым һэ. Ону эдэр оҕолор кэлэн наһаа интириэһиргээбиттэрэ. Онно бу маннык курдук иилинэллэрин көрбүтүм. Баттахтарыгар маннык иилинэ сылдьаллар. Эбэтэр маннык тохтарыгар курдарыгар аһаа таҥастарыгар иилэн кээһэллэр. Ону сөхпүтүм аҕай эдэр оҕолор наһаа арааһы баттан токкуйдууллар, көрөллөр, билэллэр эбит диэн. Мин буоллаҕына суох түннүккэр иилэат диэн турабын ба. Онто маннык киирбэппин да диэбитигэр, ха, кырдьык даҕаны иилиэххин сөп эбит диэбит. Отон оннук була биле хаама хажаан оннан тукайын сардаҥалар онтон тэйэ хажаллар да. Бу тибили туохтар дьэ кыра сылдьан бу маннык хрустальнай люстралар баар буолаллар этэ дии. Аха, ну хампыат курдук ылан эмэр этим туохтарын, хрусталиктарын. Аха, наһаа үчүгэй этэ дьэ. Ону суйарга наһаа тохуааччы дии бидди-бидди. Чэрэ мин бу биирэр оҥорор гынным дии маҥантан быһа. Так. Маны олорон оҥоро олороҥҥун хайдах баҕар бэйэтэ хатанан таххарынан хайыр былаан дии уларытыаххын Аха, аха, араастаан оҥоруохха сөп. Хайдах баҕар оҕуруону туттаан, онно өссө бу манныктары чуораанчыктары иилэрбин сөбүлүүбүн. Чуораанчык буоллаҕына куһаҕан тыыны тэйитэр диэ. Ону тибиле тыа үчүгэй батык тыаһыыр. Бу маннык чуораанчыктары билэн наһаа туттар буолбуттар. Мин кыр кыргыттарга көрбүтүм хэп, эдэр кыргыттарга. Аны бэргэһэлэригэр иин иирнэ сылдьар буолааччылар. Маннык тыыһы-тыыһы чуораанчык сылдьаллар. Аха, сыахайан эрэбит. Бу Эн хаһааҥҥыттан аҕалаабыккыный манан дьарыктан? Уопсайынан оҕуруоннан дьарыктаммытым олох ыраатта. Студент кэмнэрбиттэн кыра-кыралаан интириэһиргээммин бэйэбэр, чугас дьоммор олбут били киэргэллэри оҥортуур этим. Онтон буоллаҕына уже декреккэ баран бараммын илин кэбиһэр оҥортоон хаалаабытым. Онтон аан бастаан бэйэм оҕолорбор оҥортообутум. Онтон дьон сэргээбиттэрин көрөммүн атыыга таһаарар буолбутум. Онтон дьон хайдах оҥордун диэн ыйыталаһаллар хайаан уже мастер-класс ыытар буолбутум. Бэйэн Ман таһынан бу атын-атын кэргэллэр эмиэ оҥороҕун дии бу китен олорор ытарҕан эмиэ. Бу аһаа бу полимернай клинаттан киэргэллэри оҥортооччум ытарҕалары. Ытарҕалары, кулоннары, аһаа Бу атын тугу Ону маны оҥорорум элбэх аһаа. Арааһы барытын тириһиргиибин хасыраайы туох эрэ хаҥантан хаҥаны үөрэтиэхпин баҕарабын. Аны тыгары хаҥаны хатыр наһаа үчүгэй Аһаа, аһаа. Билигин эмиэ ол бу идеялардаахпын саҥа туох эрэ киэргэллэри оҥортуурга типа дьиэ киэргэлэ игин диye курдук. Киэргэл бөҕөлөөххүн бээҕэр учуонан. Бар. Ох, сайын косоплетканан барыта сылдьаҕын. Көрүөхпүт дигин настроениеттан тутулуктаах ола аха. А так үксэ буоллаҕына минимализм сөбүлүүбүн бэйэм. Онно кыра оҕус киэргэллэри кэтэччибин. Аа, онно Өссө икки хаалла дии. Түргэн баайытык оҥоһуллар эбит эмиэ даҕаны. Так, итини оҥоро тур дии мин иилиэм. Аны бу цепочкабытын ылабыт. Аамыстаан түгэҕэр бу үс висюлькалаахпытын иилэбит. Бу эн бэйэн хайан таһаарбыт, айан таһаарбыт оҥоһугун курдук бар булаа дии били бастаан хаҥа таххалларыгар экспертлар хаҥа таххалларыгар атын баҕайы этилэр дии. Атын этилэр аһаа. Мин буоллаҕына интернеттэн ол бу идеялары көрөн холбоон бу маннык оҥортообутум. Быдан көстүүлээх, быдан интэриэһинэй буолар диэн. Оттон бэйэм сөбүлүүрбүнэн дьон оҥоһугун үтүктэрбин сөбүлээбэппин. Тугу эрэ бэйэҕиттэн киллэрэн биэрэҕин. Обязательно бэйэбиттэн тугу эрэ киллэрэбин. Онно олох ураты буоларын баҕарабын. Бу кэтэргэ үчүгэй Холура мин былырыын ити туохпар кыспар иилэрбэр булаана туох. Били эрэдээх оҕос бу оҕуруоттан илистэ сылдьарым буолар. Тибили маннык тэҥҥэ. Урдук ободуга хуох косоплетка. Антыкайын буллаҕына кэтэрки даҕаны. Боростуой. Аны бу именно бу мантыкайын igen маннык туохха өрөн кэбиһиэххэ сөп. Ободугун чугаһатан көрдөрөҕүн доо доо диэбиттэр. Бу маннык болар. Хөп. Бу маннык Бастаан маннык, онтон бу хайдах баар оҕуруону Бу маннык бэйэтэ бу маннык эриллэ сылдьар бурулуоха баар. Ол онно ылаҥҥыт оҕуруотун тиһэн кэбиһэҕит. Онно бу маннык Төгүр төгүрдэн кэбиһэҕит. Кэрэ. Ону яһына чэпчэкидии бу туох Ыйааһына материалларбыт чэпчэки. туох Бу инструменнарынан кыдьык тутта үөрэннэххинэ Түргэн. түргэн эбит дии. Түргэн. Улахан ыарахана суох. Главное тулуйан олоруоххара наада. Дии. Тем обычно киинэ эгин холбоон бараммын көрө-көрөбүн оҥоробун. Хантан атлаһыахха сөбүй диэн ыйыппыттар бу? А, бу кулун тутар бастакы иккис күннэригэр торговые ряды кружала ярмарка буолуохтаах. Ол онно бу киэргэллэрбин барытын аҕалан атыылыаҕым. Булан кэлээрин диигин. Оттон кырдьык бу Аха, ярмаркага кыттарбын сөбүлүүбүн. Чүй баа бу бырааһынньык иннилэринэ ярмарка бөҕө ыытыллааччы. Ол онно барыларыгар кытта сатыыбын. Тураммын бу косоплеткаларбын, лапсы солнца, бу тархаларбын игин атыылыаҕым. Онно интэриэһинэй ярмарка буолара буолуо. Бу Аха, олус элбэх баҕайы киһи кыттаары олус сылдьар. интэриэһинэй буолар. Аха, ынырык элбэх киһи кыттааччы. Ол бу подароктар именно бу бырааһынньык иннинээҕи подароктаргытын ол онтон булан кэлэн атыылаһан ылыаххытын сөп. Холобура бу бу ааспыт өрөбүллэргэ туох буолбута дии куржаалаҕа быһах дьаарбаҥката диэххэ мандарустуга ол оннук курдук дьахтар Үчүй баатыка аһааччылар көхтөөх. Киһи бөҕөтө этэ дьэ Аха, наһаа элбэх киһи кэлэр. Үчүй баһа буолааччы. Олох бүлүүбүнэ кыттарбын. Киһи бөҕөтүн кытта көрсөҕүн. Аха. Билсии көрсүү ити участниктары кытта билсэҕин, дьон тугу оҥорорун көрөҕүн, идея ылынаҕын. Бу маннык курдук бу сыапочкабытыгар иилэн кэбиһэбит. Хана түргэн иилин Түргэн аха. Олус түргэн үлэ. Биһи буллаҕына туохпутун ааппытын тардалыахпытын наада дии. Наһаа дьэргэлгэн диэн наһаа дии. Суһуох тарҕата дьүкээбил субурҕа. Үтүө күн буоллун суһумньу диэн хайдаҕай диэбиттэр. Эбэтэр иичэй суһуох суһума. Хайдах эрэ интэриэһинэй ааттары ыыппыккыт махталларын. Үчүгэй ааттар. Эн бэйэн талар буллаҕын дии. Аха, көрөн талыаҕым билигин бириэмэ хааллаҕына. Дьэрэ, кимиэхэ тиксэр эбитий? Наһаа үчүгэй бу бырааһынньык иннинэ үчүгэй бэлэх буолар буллаҕа дии. Аны бу мантыйбытыгар иилэбит, эмиэ бу соединительнай колечкабытын туттаммыт ылан Мин дьэргэлгэн диэн сөбүлээтим. Наһаа үчүгэй дии. Дьэргэлгэн үчүгэй баҕайы, аха. Бу маннык, бу бурдук курдук оҥоһукка дьэргэлгэн дии. Аха, как раз үчүгэй баҕайы. Хадар мин инструментынан тутта үөрэммэтэх буоламмын туох эбит. Илиибинэн тутан түргэн курдук буолаарыгын Бу маннык бу иилэн кэбиһэбит. Уже бэлэм буолан эрэр. Түргэҥҥин дии. Киһи элбэҕи оҥордоҕуна Дии үөрүйэхтээх киһиэхэ олох мин бу маһартан бу иккис эрийэ олоробун. Аны хайаан кэбиһэм эрэ маны бэйэмилиэм. Ааттары көрө олорду. Аха. Наһаа көхтөөх кыттааччылар, көрөөччүлэрдээхпит. Харысхал сарбынньах диэбиттэр. Күн симэҕэ долгунча. Долгунча диэн эмиэ баа быстыбат ситим. Быстыбат ситим Быстыбат диэн. ситим аһаа. Тугунан испиппиний? Ээ мин ыллым. Бүттэ дии онно онон. Аха. Хайдах маннык түргэнник маннык кырыһыыбай киэргэли оҥорон киһиэхэ үһүй дии. Дьигинэ олох боростуой. Аха. Мастер-класска кыттыахпытын баҕарар булахпытына хайдах биллэ хайа биллэбиттэр аха номер дыныытыахпыт күндү көрөөччүлэрбитигэр. Сааскы таммахтар диэн. Сааскы таммахтар. Тупсалыына. Хата маннык наһаа үчүгэй ааттары ыыппыттар. Дьэ ханнык баҕар туоххуна араас симэхтэрдээххин диэн кэргэллэргин онтугайдаргыт мантан барыттан талаҥын да ааттыаххын сөп. Бу маннык буолла. Үчүгэй буолла дии. Маннык эбит. Холобура эн били хайыыргар оҥороргор туспа туспа ааттыаххын сөп эбит. Холобура бу жемчугтардааҕы атыннык ааттыаххын сөп. Бу буллаҕына холобура туох хотугулуу Холобура бу туох диэбиттэр дии манна буллаҕына бассар холобура суһуох тойуга уонна элбэх аат кэлэннэрэр суһуох тойуга кэрэтиһии диэн баар эбит өссө кэрэтиһии оҥоһуллар ол иһин кэрэтиһии дьахтар күнүнэ мастер-класс биэрбэт дуо диэбиттэр Бу бустубат ситим диэн холоро манна бассар дии. Мастер-класстарбын токкуйдуоҕум бу кулун тутар аҕыс дьыла дылы олох бириэмэм суох. Ону туохпар страницабар хайыаҕым биллэриэҕим. Так, ааппытын очоҕо ким диэт болбут? Ой, киһи олох таларыгар наһаа Мин көрүөм эрэ. Көрө олор эрэ. Долгунча. Аха. Оҕуруочай диэн үчүгэй хантах наша фантазиялаах эбиккин. Күн симэҕэ, салбырҕас, күн дьирибинэ, харысхал, сарбынньах, долгунча, быстыбат ситим, суһуох суһума эбэтэр Иичэй. иичэй. Суһумньу, субурҕа, дьүкээбил, дьэргэлгэн, тупсууна, ситим, чэчир, утум, субулла, суһуорума, субуруччу, суһуох туйуга. Дьэ талыахпыт. Это билигин талан кэбис. Аха, ото кыра ыксыыбы да олох ыксыы көрөлөрүм. Кэрэли диэн үчүгэй баҕайы. Ди. Лараҕа привет диэбиттэр. Суһуох тойуга. Суһуох тойуга үчүгэй баҕайы дьэ. Именно бу туохтарбыт чуораанчык тыаһа суһуох тойуга диэн үчүгэй баатык иһиллэр. Суһуох тойуга. Суһуох тойуга диэни талла Лара. Киме мындык Ата бу үчүгэй баа ааттары биэрбиккит мин бу хардааныттан көрдьүһүөм миэхэ ыытарын кына курдук. Онна бу киэргэллэрбин ааттаталаан иһиэн эһиги эппит туохтаргытынан Дьэ мин эти тохтины дьэргэлгэн диэн э ким диэн аха бу маннык курдук дии Хөп онтон өссө тугу оҥоруохха бу манна ити кыраһытар дии бу Бу эмиэ сахалыы матыктаах ловец солнца дьэргэлгэммит. Ытарҕа да оҥоруохха хөптү. Аха, хайдах баҕар токкуйдуохха хөп итинниги. Курдук маннык кэтэһэллэр наһаа көстөр. Кулон да курдук сэтиэххэ сөп, брошка да курдук иилиниэххэ сөп, сумкабытыгар да иилиниэхпитин сөп. Арааһы бартын токкуйдуохха сөп, хайдах баҕар. Онно кыра оҕоҕо манна интэриэһинэй баҕай. Онно кыргыттар хосторугар иилэллэр. Подростоктар хосторугар. Дьигинэ буллаҕына бу күммүт уота биһиэнэ бээтинэн күүстээх буллаҕа дьэ. Ырааһы тардар, дьиэни ыраастыыр. Наһаа үчүгэйдэр. Бу туох буллаҕа дии көрөөччүбүт мантан бэйэтэ талан ылар суһуох тойуга диэбит киһи хадары бу манны иин талыах курдук дии санаатым. Аһаа, дьэ хайыахтара, талыахтара. Ону маннык эн бэйэн төһө түргэнник үөрэммиккиний бу маны оҥорорго? Ото мин маннык инструменнарынан тутта үөрүйэх буоламмын түргэнник оҥорбутум. Главное, именно туга хатар бартын хомуйан биир маннык киэргэл буолан таххарын көстүүтэ үчүгэй буолан тахханнаан. Бу холобура олох наһаа туохте хахалыҥ атыктаах били уҥуордук иин курдук буолааччы дии. Аха, бу балара эмиэ туттабын. Туттар барга саплеткалар. Эр хоҕус оҥоһуллара буолуо дии бу курдук. Аха, бу араас бу тус-туспа деталькалар буллаҕа дьэ бу өр хомулла. Хөп, чотун биһиги бүгүн наһаа үчүгэй суһуох тойугун оҥорон көрдүбүт. Эһиги эмиэ хайаан даҕаны боруобалаарын, маҕаһыҥҥа барыта баар, онотон наһаа үчүгэй киэргэнэ хынчын. 63 төрдүн икки нөмеринэн бүтэр. Кыайыылаахха биһиги бэлэхпитин уунуохпут. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ Лара диэри. эйиэхэ махтал. Эйиэхэ эмиэ Өссө махтал. даҕаны элбэх киэргэли оҥоро сырыт. Оннуттан өссө даҕаны элбии турдун. Махтал. Хатабылын. Махтал. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа Саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.